It's same thing every year we are having that. It's a tradition. So I don't see any special that, because we are holding that every year. That is Mila. Because its role is the Kadazan, it's bringing back to them from the original root of the Kadazan societies. And it is very good indeed that they come together again once in a year as a remembrance. Kaamatan nopo diti di Pokulu, nokotohuo do tuhun ngaji do Kadazan do sabab no di tanum, tanum ngaji dio, pogino do mobubat do paai. Tapi baino nopo kopimonan ku, oku di nodi ho kobubatan. Jadi oku kumuang di ho lati do komozon do Kaamatan do kumaa do tinau Kadazan. Tapi buko komozon iyo do terus do maan tokou iyo. Sabab iti nopo nga tungkus. Tungkus mantad do komohoingan do tokou sabab tokou nopo nga mobububat ngawi. Mobububat tokou nopo paai nga gumuli gia tanum do subai. Tapi nopo do maan ngawi do tokou do baino sabaagi do Kadazan do i timpu do moden iti nga mintokon tokou mahi do nunu i kiningkokoton tokou di Pokulu. Nombo tokou do baino om nombo nguson tokou do tinu. Ingati tokou, ingati hobi nopo jadi pembukaan. Ingati i sinakagon-sinakagon lagi do subai. Ini pembukaan di tongo dikot-dikot nadi iti. Isio no i maan tinau do tuan do tokou kampai no do tokou sedia iti. Do mintong do onu ho tinu diho sabaagi do tuhun Kadazan. Komozon isi do kobu diho do itunu nopo do ganat kampai no ho it dia it pengindakuan. Hobi no kozo do it kopongiaan do it education ka do bahasa Inggeris. Misti do mogulu tokou maju toi ko mimanggu kozo ho Kadazan do it kopongiaan. Kaanu no di diho ngadi do komokan komokan Kadazan. Kaanu ngadi diho do simpulan di nakakabas dari ngadi doktor. Okon nopo ko medical doctor nga doctorate lagi di susubai. Diho ni mogulu diti om nomuan do tokou do tobi tadau. Jadi aso kansanan ku kumaa di komokan ngadi hobi no di subai. Ngadi di mikot do di komokan do Kadazan Homeland diti. Mambazon, mambazon. Ito ni nyomot ni. Mamason. Do pason nopo do dogo do noingatan. Oi, oi odu, oi ina, oi ama, oi aki. Do iti nopo nopusan tokou no do momot di baino. Oku sumakoi tokou no do jamin. Iti no nomot suangon do tangkop. Om ansan do nunu-nunu nopo ngawi i naantakan tokou do biaso minongumo di minobubat. Iti no nomot tokou do baino. Om owit vagu do miaga ti do toun iso. Mamason do bombazon. Sumakoi di damin.